ini kacing mai ateng bangke la bangke lasu kacing song be katum bijiar lasu free nangi product lasu ke claim atum bang fu bangke la ke SC lapen ke KSA lapen ke SC youth phone lapen ke KNC latum si kapangceng lasi latum pangceng lasu pangceng benalang tum dag di fulong kami lang tum dharna dolo lasu phi bangke khirini long kami procession dolo laso phi bangke alang tum dong kam long sarkul office long alang tum dak dharna dolo lapen ke kacibang ohut dak cingki dinga tum bihari tum latum han chok theng lo bang krisi tum pha lasi aring hupiso lasi bahaya aring hupiso tum phan nilika dano tum mas consequence yang dili phan hi dan laki CCP po lapen ke laso kapiso wega tum phan laso arni sinili hukum pi de SPDC phan hukum pi si toisi nang tum kini yang bong lahaya aring ke kapiso weg abang pu tum phan eres weg nengi pusi la tum phan ajojo si toisi di CSPP la sorni bang krisi apan eres lo bang next ni bang ke bang proxy tum man eres lo bang krenar ke belum ke eres ta lasi ke dolang tum hanan tame eres po la pen ke la ke lo no rara ting ben si klempo arora ting ben si inside la pen tonte sa jendo kan peterang lo pena proses kan jengkit pena pen si cengkit pola proses bang ya joko lasi kargyang long ratum gitu an song gitu an atum hani lika tuning ria bang ke kargyang long monsan do nai monsan do lo pelong tel tum kacing thur asa yang deng tail tum paprang po la pen non mitrik tail tum bibom dak karbyang long kali ola sama tu bo lasi mitrik itu kacang lia suma tumanta la sawar sai bang pinang ji selitum lason dharna ke do lapen procession ke do lahai ben giltum chunche iltum kacing than ba sejarah sayang ding ta chunji kasini li song ke doan hamphang song ke doan lapen ke agapre political party dumai chuni ri bang ke penap ching bai ching sai pen iltum la so supreme court araya ateng pen kaciraya teng ben iltum la so claim bon bo hansin iltum ta siklo kasini ado eta lason asayang ding bang ke claim ke det nang gifu lason indefinite strike ta ho lapen dharna ke do ta lahai ke chunche lahai bang ta itum samjin pen iltum court arona teng ben iltum samjin pen iltum violence pen kali non violence pen pulang iltum tunje kasih iltum tinggi than dan sejarah sayang kita cut kasih laki arpu ke pasu pene sakuri ke klaim hormu kan dina tum ECS IAS IPS pene mondol sakuri klaim teman itum da council pen thanni laki ningkan pho bangke lake ratsi ki pilo lake ratsi akangwai lasi lake itum pen ge thanuni lake alang yong si ciriya indet posona la lebele galam kita tak mani sakuri klaim tum si apan ge ni tum thanun hai kita la so bangke tum thanuni ka bila tum mas konsi si pini dili tum la Betul loh, alang itu karbiang otomas kansi lagi hai dokter Ciliram Ranghang, alang di Gunung Pali loh, ada cingoi nang tulang, sebenarnya bangke karbiang long, lapen west karbiang long along, VGR lapen VGR aputat, ini dun cingoi pen lahai alam tan hinggil loh, cercak loh, ya, aring kis api kisu, kado kowe tamen nilitu, ahin pen celang, wajar po kari hinu kita celang po lapen, kado kowe, ekonomi ka package saya sab mungkin kanting dulu, kami alam mangke 11 lakhs tangga, ipo kusipu. Lapen kini abang ke alang ni kececak ateng ini tum charter of demand dalam memorandum pilo, so charter of demand abang ini tum po pis pilo. Isi abang ke kado kowe gejing reserve along lelong karbiang long lapen west karbiang long doan la illegal mana aron repen itu ketat lah tum panabang ke ni thong ke bang bong la tum panabang ke electional sipo. Nang ko pusi la ek nomor hinia bangke the hills tribal people to an lat inglong akhe asmer bangke PGR puna VGR long ke do inglong akhe tum do an la bangke as per Supreme Court order 2011 ateng pen alang ni tum phana bangke direction long li pusi ni tum bangke ni tum hin pen zi demand pilo la pen ke thoma bangke all migrants and influx be vehicle bangkar biang long bangke semat ili tum la ha ke sung pi pusi tong nang ko ili tum la mili tum ki kado ko vela hay mina on ka ki sung dolo yana ana ki sung do do pensi mina on bangke semet alam he bangke dak kar biang long la pen west kar biang long ba di ma hasaw long hitame hills area hills district mo tan ke thom do asil la long hitame la bangke kapre ka dim pen bangladeshi da dolo outsider da dolo nasi illegal migrant dar nang lutpen mangke lahai hui karbiang long hitame mangke du nang thak lahai tu thek long lo
lapen non bangke politically de sia threat bang gilo politically de sia threat bang gilo population is a threat bang social threat bang gilo ason tin namo hitame to choklem chodam kaddo we chokam itala so isi ke free mi so dolo lasi no Karbiang long autonomous council hin pela so initiative and pencil bangke te pahem pusila bangke na hai migrants lapen influx tum bangke aron depen ki nak lu tum bangke do tum bangke la bangke tum nang box lapen free bangke polling station la along ke do menang an la PGR pun PGR long polling station menang ando sini tum sini lo la se do itu ando la bangke itu atlem pabe det nang la bangke te bani tamel la bangke Supreme Court long isti standing order to lapeng handap ini official institutions school pun college pun hai bangke siaron long ateng pen hai bangke long lip long la so bang dolo la so bangke ni litu bangke la so putha ka bangke alang itu lang bola bangke semara norm sa teng bangke la so bang Supreme Court order norm sa teng alang itu lang ko bangke lapeni si bangke non Karbiang long mena than iglo isi bangke kecera bangke karbetung itu political threat so political threat la so ke frame minang ke bang bangke la so bangke non piju pen backdoor pen puno ajat puno kadawe puno menang an electoral rule bangke amen to ko menang an to bangke la sedak indigenous atum jonghine bor I buita me tum political ili tum lam the parliament long puno assembly long puno ahok pet bang so ke pale bangke tum kisu piju pen bang Basi langsung kek long pensi lahai migrants punoi refugee punoi lapen aron re pen lahai nangge do punoi Karbiang long bahira pen ke bang atum punoi da Karbiang long lapen west Karbiang long pen lahai bang ke plung en nangge lapen ki plung to tekali lapen electoral rolls pen itame amen pawe de tang itusi nilo la bang ke parliament election punoi assembly election punoi lapen autonomous council election punoi adar autonomous council election punoi lapen aber tu land puno ajat puno lower institution mukam lason demokratik buddhist mana andu mati lower buddhist lahai tamela bangka amen do puno te lahai bangka amen tham la okay man la sen do be alang li chak lo puri det pen chingwai lo chingsai lo si alang li bangka chak lo ni nang li tu ini nang gedeman sonpho la bangka 100% harus iban harus ya phai ni tu mahin pen tek roi lo la pen pina pen amasi ni le tum kam ching fit ko masi so bangke alung bisa eviction ko proses bang la pina penceng gitu ada jongse mo non na kita ka ting jongse claim to that nang tu claim lo tang la bangke jini lo ke jesong polo bang itu ke jesong bang continue polo bangke di ga ching hon ni han ni gang ni rap itu ke doan sunsu kalbi nilihin pen achuni ni kala boila ini tu makache song ni paikrep kopen pinyan tadi tu inton tepina along ritin itu hawartin sitame ingin kibung lepen itu makache song bang ke inton tera dewa fi sitame itu makache song bang nona teng kote hawartin akar biarat akhaya song japo lepen akhaya song japi lepen don rap kote bong mumar phalan tame churu nanti itu methang kache song sitanon ke bidi pe si kache song pon lo lepen inkhil jir pen kache song itu ajara sona mung ka phalang no pipe lepen munit kaprek khai bari tum pasik sak pon ave siri tu methang la kache song bang nona son kache song bang ke itu me pig lo si penal bang ke asakhi ke thengar ni lo penal bang ke ni phaing koi lo la bang so ni sitame itu methang itu makhe long ke peklar pon kapan thir pon bidi pera kache song pon insam jin pen kache song pen bang itu manchi tapi ni ke thelo pinia kaching bai sitame penana tum chethan lo itu council ada ka tiri pia tum pen kopi ma itu ke hang akemang la son pon tame alang itu 100 by 100 siding pon ke la churu pik nangji asi non muning adap sitame kaching bai kopi ko son ma sitame itu aljudu na sita itu kache song bang sulu SODAK apa bepin pen rong rup punot mate hawar atok anu punot lori long pai ditum bangke insam jin pen kache song bang sikenangji sidi dikado we handa tuning rilo ditum che song na emprega fasitame ditum article 244 a sidame nona teng khai si ditum ning si pen ditum che song na la pen andi thur pet pen isi kache song sida ditum nona son methang aja kong chepaklan sida ditum kado we bang han pasik sak sepin pen kache song ajap thip pen kache song do thip pen kache song hala isi yang tong pen kache song bang ditum bidi pen kache song bang kache song ponang pusi na itu matheng do pini ni kachuning ri pen Pini 19 of February 2024 lo lapen pini Karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuliam Rong Hangpen ilitum Karbi Lochalia Song Karbi Student Association Autonomous State Demand Committee lapen Karbi Nimso Chingchora Song atumpan 15 of February 2024 incident aputak lapen
lapen KSA KNCA lapen SDC tum akimang aputhak ili tum pini dak council holong ili tum chingbai ponlo ili tum demand son post on trok ili tum demand ponlo kecheng sibang ke within 30 days dak VGR along lekar entire Karbi ang long eviction claim na ipu la solam the pini Karbi ang long CM tuliram rong hangta alangli pen alangli ta SOP selampo la so within 30 days ang bong pen eviction ke claim po pusi alangli ta kroilo la alangli ta la so eviction bang ke claim pon po pusi Karbi as KSA ASDC lapen KNCA tum phanta alangli na che chak dun lo la si ili tum ta ning the pon lo Karbi lo charli asong tum ta ning the pon lo de Karbi ang autonomous council a leader sa tum VGR along lelong eviction bank claim pon po pusi ning the pon lo lapen kaprek la voter ID puno polling station puno kaprek adim anta voter ID pen chenglok lahita cancel nei polam puthakta Karbi ang autonomous council CEM alangli kroilo la sinitum KSA atum ta hope lo jay alangli la ilitum demand ateng pen within 30 days la eviction la pen angton a process akamanta alangli pachun popusin ning thepon lo la sinon ilitum Karbi ang long ara tuman kay pil kang tungbang ke ilitum kachisong bang ington kachisong bang ilitum non ko bang ke ingtong stop nang ne sita ilitum government of Karbi ang autonomous council tumada ilitum apor pilo nang alang litum laso alang tum SOP bang penapen selam po pulo jong si alang tum penapen selam le pulo te ilitum Karbi ang autonomous council kachari pa leaders tum pan ilitum question kurinang koklo kopi posi ASDC KSA KNC tum pan nangli lamchak e pibang nangli tum nangli kopi posi procurator laso putak bang ilitum question kurinang koklo lasi penapta all party all organizations angpong meeting doji lasi lasorni si CM tuliram roham bangke alangli pachini bo pusi Karbi ang long rat alang koson si SOP selam jima kuso guidelines selam jima SOP eviction pan pena alangli Karbi ang long rat pan pachini bo pusi ningte pomo lasi Karbi ang long nili Karbi Student Association pen Karbi ang long rat to ana vi an pan ta churolo nangli tum ilitum khai kisung hud nangli tum a party pupe a dhorom pupe a organization pupe nali tum thodun pakpen ilitum kachesong long laon so se ilitum kachesong hemprek apan kachesong panta ilitum tuning ripon lo athe ilitum hemprek jong se ave puloti ilitum akisung la son suri akisung no le prang kala son poponela la se non son ilitum unity kachepaklang ge Karbi lo charli asong tum ning charong lo la se non prang ilitum hemprek kachesong lo ta kadoga be Karbi ang long aratum ta nang thurun po nang cherabun po posi ning te pon lo lapan si lampen je po